To hi dara tei bai song tei mwnai song tei bai tei dara song ani channel ani subscriber tongnai rokno jotono kha khaio kaham kwrwng tongmani hinwi hwnkhe tini hwnkhe chwng funny video kisa nailainai norok kebo o funny video nai kunu comment hamya rok ta khaidi chajakya khe naiya thangdi chajak khe naidi tei chajak kha hwnkhe kaham khe like subscribe khaikhe thangdi aswkno kok bisi sana thangya. Video kisa nailainai funny khe slamjak bohot kisa misa phano interest wngjak hwnwi kahima tongo ang norokno jodi wansukno chajakya hinkhe do tabuk video nailaisinai. Ta maya nangya, ta maya nangya. Ei musuk bora kohai office kotor khaidi tisi nung sin derman khai rigya. Hasing borok mai masing to borok mai rok pai rigya. Wansuk khe mai masing to se rang rwya nung. Ei sir, ang no sana muchung khe nwng hai maya gwnang ni lockdown somoyo hasing borok no mairok no paisa rio, kanmung chumung pai rikha pa, nwng belai borok kaham sir, chini derma twtwi. Ari khwnani sani chwng chini borok no chwng office kotor khainai rok, hasing borok no mairok no kanmung chumung pai riya khe chini borok kwrwi no sabo maya nangnai. Wansa rok da nangnai sala, chwng no maya nangna nangnai hasing borok no, ang no mairok pai rikha. Ee sir, nwng bai borok kaham. Nono aswk khe hambai yapharo sir. Sorry, Karisma tom sanani. Ang nwng hai kwrwi hamjakma glak, ang wansano se hamjago. Ei, wansa kok ta sari ang joliwo, ang wansa bono khnaimaya ang. Ang se wansa bai sin demo rep khai bwsa chwngno saimaya da, tao wansano hamjak tongkhu. Tamo wngkha hwnwi Karisma nwng tamo wngkha, ha, tamo wngkha, tamo wngkha no hamjakya, tamo wngkha wansano hamjakna na, ha?